tingchung. Mei na ni la the, rey ta damna, ni mei guayna ta damclouna, mei guayna ta ge guang bammei Ravguangc zauzian ta thuanc ku e. Asei ni kummei mung gaymei hei ram Kianggian Pang Student Organization khatni Arensom kariuna lam kaloumei hei, neilaimei hei aniu khang suai makna, Nungba area mei student nunc aniu khang gengmei gaymei laalou khang e twmei machutmei nai the. Kumna guang samna bammei, atuang colleague swna bammei, resource person sw bammei nunc, khou ruina student nunc, puipu nunc, pom pom tuang leader, church tuang leader guay mei guayna tei ni thuanc ku the. Sarei kamei, akana swmei, Daichui, President Arensom rui ni salou kan the. Aniu guay hei, mei, larik hei lana sendui sinmei na hamh makmei, heikumna meic gayna sw nina cho twmei. Khou ruina aniu tuang resource person, aniu sakhwang sabummei SDO, Oja Nam twmei rui ni, katuang panty khou kamei rui lungc kei kamei kakhang tei, aniu khang sakhi gaymei zwna, katiuloumei lat gaymei tini salou kan the. Hei khang tini thuanc ku e. Gayranmei ai samei tang professional counsellor khou ruina senior, aniu tuang society, civil society leader oja swna bammei, kanei khou rui ni kingtowlou dat puni e. Kumna asei ni kummei career counselling sa ni, guidance sa ni, mi hei thu detail swna, nangniw tabui career la nina cho twmei thu sa kai khang thu nang ni tuang the. Kummei ki direction tii khang the. Mi biak sw zauc o, hei luan kum tat zauc o, hei luan kum tat zauc o na direction tii khang the sei twmei thu. Nangniw rana ni karamh khang the twmei tei ai kum sa tau la de ni e. Kazaeng thu ganv khat panty khou chumhmei career phu pat khang tam di, it takes time. Nei khatna kumna guangna khung khatna sa tina phang rammei tu hamh ge twmei ta. Hei tini abiak thu kum salou ni tuang e. Atuang experience hei thu kaling thu ai development khou the, kana development hei human development hei ni one of them ta khou rina experience kasek nai la the. Kumna ai tanmei hei development professional swna NGO khou taanc bam tuang the. Kana 25 years ta hei thu ai taanc bam the ni khou hei kalai swna aniu Manipur tuang, North East tuang, India tuang context khou ni. Mi kumna taanc bammei hei atuang taanv the twmei tei lau nunc ni khou ni kumna ai sa tau ni tuang the. Mathangc khou sw dat ri thei, mi kummei tuang program hei structure hei tina, khat ruina career exploration, khat ruina counselling, khat ruina motivation tei kummei ni. Sw e tini tina samei guay sa gaymei twmei twmei na ni ai suggestion sw e. Kumna sei thu motivational twna sa rei kummei rui sa kumna, ai ni kumna sa kanei kanam kai khang the. Number one, human development twmei. Human development tw bammei ha, Bible khou saloumei hei, to the fullness of Christ sa. Maansei ruina gay, gay kauh thau nuhmei, maansei ruina ngam kauh thau nuhmei, maansei rui ningting thau nuhmei hei Khrista tuang hiangrian nganvna, nangniw gay ku nganv khang, nangniw khang Ravguangc ruina provision tii the sa tuang di si. Human development sa bammei doi. Aniu hei mei na sw khang de, hei na de, ai thu kummei ngam mak ge, ai thaymei twmei. Nangniw mei ganv khat, ganv khat, ganv khat, ganv khat khang Ravguangc ruina provision tiimei ha, Khrista tuang hiangrian ku tang khang nganv provision tii the sa tuang si. Ni, mei tei first khou nangniw thaylou ni ti doi. Akhang Ravguangc ruina kalunluina damcloumei hoi, Ravguangc chaeng ku tang khang akhang Ravguangc ruina provision tiilou de sai, twna samei ta, asei rui nangniw thay than ti thelou thu twna ai ni ralou ni dai. Hei zaeng khou rui ai kummei ngam mak ki, ai ta kum ni ki, sian mak ki, no excuses. Sw ni e, twna khou rui ta, kachaeng sin de. Hei zaeng khou ruina Ravguangc rui tiiloumei provision lat taw khang ai sw nina de, twmei ha, karam o twmei hei aniu khou salou ni e. Mei tu baihmei, mi kandih tuang scientific tuang khou tini zauc ta di ke. Scientist nunc rui samei ha, tau kandih khou hei, Apple tuang phone khou hei rocket sam, aeroplane kasiam, atom bomb swna bammei, maansei ningting sw hak the tw bammei ha. Tabui phau katuang brain sinsw bo sa ni 20% tau na di sa ni sinsw ma. Ni, only 20% of our human brain is using so far. Kummei ti tu 80% ga ding e. Mei 80% ni pu ni tu Khrista hian rian ku tan nang ku tu. Mura ni pung di hoi tina scientific tuang khou ni zauc ta ti nai. Sidau kan social science khou bammei ni guay ni sai, human resource, human resource sa bammei ta. Mei ti Satan si nu the kana. Maansei hei kazaeng tu human resource sa bammei ha, kamei music hei. That is a resource for that person. Hei ruina, maths hei, maths uza khang, computer hei, computer uza khang, kamei hei tally sw thei, accountant khang twmei ta. Resource ai na ni. Tiki, mei ti sa ta nang khe, human possibilities sa. Human possibilities. Human can do several other things. Human can do several other things. Ni, and sky is the limit. Hei, sky is the limit. Maansei guay gay kapu kum dai. Mei kathumh hei terminate sw ganv khou, katuang central idea, katuang concept tu khan de ta chi. Human possibilities hu mei kanganv mak khe. Sky is the limit. Sa bam tuang. Scientist ruina only 20%, 80% sinsw khou nai di hei, tabang. Bible ruina Khrista tuang hingrian tu tan kanganv nangniw provision nai, samei kathumh ha, triangulate sw tiki. Idea khatna de. Ni, mei ni samei kaba tu, nangniw, aniu Ruangmei na guay. Mumbai area mei na guay ni, Japan mei na kum, Europe mei na kum, China mei na kum, Mera mei na kum na nangniw ni, aniu seng thau dai thau ningtingmei rana de, nangniw ni ngam puni de. La, number one pai sa nimei dai. Mei tu sw khang, ni tu bi sw ni na. Number one, you must become good human being and righteous person. Ravchaptatmei. Khatni meic gay, sw rey liang ni na the. Kumna mei ravchaptatmei meic gaymei twmei khou tei, nang hei kan khat ta zian thaymei, chakhwang sw thaymei, khenglou thaymei, tuaklou thaymei, kan khat kan gay khang kakhan thaymei, how tu how zang makmei. Maansei sw khang twmei. Number one, khatni top priority tina di. Kazaeng thu, Bible ruina, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, so that all these things shall be added unto you." Bammei tei kalam nai tina di. Sei hei, Germany khou Hitler twmei tina ni chu bo. Kamei ganv na zu swluai bo, Jews mei ta. Thaymei nai ti banzai thau zau. How many people in his leadership he killed the Jews? Thaymei nai bo. Banzai thau zau. Raise your hand and tell the figure. Hei, kum tina. History cha mana. Sangkhiat bai lo di dai. Thai ma sini. Lungsi mei ma number sa piu. 6,000. Ga di hi bo, ya. 6 million. 6 million. India mei khou salou. Very good. 60 lakhs people. Ban hu lo. Tau sa bammei point hei. Maansei hei syan nai, ningting nai, ngam nai le ki meic gay mara pwkhou, ganv lakh riak charuk swluai ngammei pla ti. Gata di ni. Cambodia khou Pol Pot twmei pu khat ni sa pat de. Hei pu ni, mi pu tu chumei nai bo, banzai ta zau. Pol Pot twmei chu bo. Chu mak ding e. No ma ni country doi kum na da. Aniu deng na di ke na hei ma. Mei pu hei ni na. Cambodia mei kandi hei, New Cambodia kasiam ni hei the katuang radical twmei idea. Western mei tuang idea naimei guay, communist China mei tuang idea naimei maansei guay ta swluai tut lu la twna. Cambodia kakhan kasiam ni hei thau ra khou ra. Syan tu nai, ningting tu nai, ngam tu nai le ki, ravchaptat mak meic gay mara pwkhou. Karamei zat ti sam ta lakh tamru swluai na pune. Gan tai ni. Asei aniu kandih khou swluai sw tian na lai lou bammei guay ha. Syan tu nai, ningting tu nai, ngam tu nai ki, swmei gay makmei tuang, syan dui syan lan. Kathiak kariak sw khou ra, khakat ta swluai sw tian bam tuang the. Mei nangniw thay o la. Aniu zuk khou kaluai, kaguayna kalai tu tu ngam mak sini. Nangniw kin khou tu kalai la tu de. Ai kadihlou ni tuang the. Dai. Mei ki sw mak rammei tei nangniw ni, nangniw cham swluai sw tian bam ni. Nangniw cham. Nang kai, nang ram khou. Kaikhunc cham. Gaengmei kai cham, Ruangmei kai cham, Kamei kai cham. Swluai sw tian kari puni. Duilup khiam na thei khiam bam puni. Nangniw cham. Ruangmei cham swluai sw tian puni. Ni, kazaeng thu ravchap tat mak na meic gay na ki sian sin ngam nai, ningting nai khang sw khou rui ti. Dangerous. That person can become very, very dangerous person. Dai, hei zaeng rui na top objective hei meic gaymei sw rey nina di. Ravchap. Kummei tha, nang ta khuay thaulou puni. Some way or the other, Ravguangc rui zay thaulou puni de. Dai, sa hei rammei, student union tuang leader kapa khou si rui na thau thau khang ni. Hei na ti gay tu ngamei de zau dang tan da puni. Zau tu zangmei de, sian khou lou, ti lou nu mei. Ram khat, ram khat, ram khat khou lou. Pastor khang tu di kapa pang ngam ma. Women Society President khang kapa pang ngam ma. Tabui ze. Meic gay khang sw mak rui. Dai. That is objective number one. Nangniw rui sw nimei dai. Number two khou nangniw rui latrik cham bammei twmei tha. Kalam thay kha. Latrik cham tuang e twmei ta. Kalam thay kha. Tui khou sw khang e a. Latrik cham tuang khang e a. Kalam thay kha. Asei nangniw mak khiat kasiam thay da. Tabui kasiam thay, thay ni nai mo mai re khou. Ram mak ding e. Kum tina, aniu latrik ram cham hei rote memorization, passive learning sei. Rote memorization. By heart swlou ra, exam thalou ra, mark lak gay the, promote the, promote the. MSc luai ra, master luai ra, mu tu. Ram khat si kasiam khou ma. Ni, kalam thay. Sei Japanese mei rui na JCB kasiam bammei hei hydraulic lam thay tina ti. Sei South Korea mei rui na Samsung mobile, Hyundai car kasiam na lungcgay lungc e kalam thay tina ti. China mei rui karam mei rui na charin, charin, charin ni puat kasiam khou na kandih kapum khou Chinese town, Chinese town, Chinatown, Chinatown khou Chinese product na zillik tu bam nia kalam thay tina ti. English sana kasiam tuang mi doi. JCB ho. Japan mei la sana kasiam tuang doi thay da. Ruangmei la sana ram kasiam bang di. Kalam thay khang latrik cham tuang. Dai, Ruangmei makhiat kasiam pa kha. Ruangmei gari kasiam pa kha. Sw. Lungcgay nimei ha. How tuna lungcgay nimei. How tuna lungcgay mak pisa, swluai sw tiat kari bam ni kha. Kazaeng thu, nangniw ai rui sana sa nimei doi. System thinking tuang lens rui zau. Ravguangc rui na mei kandih kasiamloumei ha. Thuanc ku the na sa tha, neihla khang, samei Ravguangc rui damclou damcloumei kathiak e. System ti doi. Nangniw thuanc ku the na sa khou nang zauc zing bo. Kaipat ti bo nang zauc zing da. Ravguangc rui kasiamloumei system ti ta, no one can deny. Mahindra kai rui na kasiam bammei Bolero hoi. Brake ni tei gari kham khang ni kasiam palou tuang the, kakai rui kasiam bammei system khou ti doi. Sei khou niw gari thow sani kai da bo khou. Aniu mei guay na kapian nam, Mahindra kai rui na brake ni na kham khang tuang bo tiki. Rey na accelerator khou tei ni ni tu kham ma de. Thow zauc, bau mai mei rey tha. Kai na nung sau tiat lou na ti tei. Ravguangc rui na mei kandih kasiammei kai khou, how tu na riu de, katuang si. How tu mak pui sa. There is no any other option, but you have to face the consequence. How tumei tuang consequence tei phangna lungc bam rap khang di. No other option. Na se rui sa e, aniu tuang society Manipur kamei kalai ngam tuang mei. Tau na. Ni. Ghana kanei. South Korea. Best example. Ghana hei Second World War tang South Korea kanei sam ra, ra bam tuang na si. Ghana hei aniu Manipur kum rong society kumna bam tuang. Nung tuang mai, i tha bai de how tumei kumna the bam nu sw da tau a, dau, hei ni nu, hei nu, hei nu. Ghana mei ni aniu kum ra, ram na sa bam khou. Rongmei nu tuang mai, hei di, hei tu, hei ta, hei tu, hei ta. Korea mei nu kum the. No means no. Let's do it. Come on. Tu thau rap pinai. Second World War tang, sari, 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 ko rap kan khou. 20 years. Lairik cham khang kaniw kadai sw lamei. Another 10 years industrialization, another 10 years for branding, 40 years for develop country sw kan ke. Why not? Sw khou tei sw khou ra tei kalai ra pung di na. Nu bam mai hei, hei. Excuse sw bam pei sa, nu zat bam. Tingkum phay lung si nu tuang. Nangniw zuk khou, lai la. Kalam thay ni lairik cham. Dai. Kalam thay ni kasiam pam ni. Mei nai ta. Aniu nangniw pang khou billionaire sa pak ni na. How tu na lungc gay na hong. Basis nai ki lungc gay ni sa pak ni na. Example khang, nangniw Jack Ma thay la. Ai, kum na na sa ta. Zuckerberg twmei thay bo. Thay bo. Tau ran mai ti do. Zuckerberg kani thay bo. Tabui kasiam bammei pu samei na ai. Facebook bammei ta. Kamei ni kasiam pat tuang di do. Azim Premji twmei chu bo. Tau mi so. Tata twmei sw bo. Oh, ai ta sw e mai ding ta. Bus khou. Tata twna hila bam tina. TA, bus. Ram Mumbai area khou de bai paisa mi ta. Kabam khou swmei tu lai sa zi ti da. Tata Kumuk khou rui thaumei, Tata Sky khou rui thaumei, Tata Soul khou rui thaumei, Tata Car. Gaylang bam ti tu Tata tu pa ti ke ho, ho ding ne ni. Meic kai hei kum sw tina lungc gay bam ti si. Dai. Ruangmei na nunc, pang khou sini Lungmei Liangmei nunc, Jack Ma, Zuckerberg, Azim Premji, Mukesh Ambani, Ratan Tata. Ganv zu cho hei? Ganv zu cho? Ganv pangu na de. Nangniw khou tuangmei ganv zu ta. Ai, hian thi. Nangniw pang ganv pangu mei nunc twmei sa pa ding the. Lungmei Liangmei, Ruangmei guay, kalu bung bam ni kadi khou. Ai ni, la duai sa rei liang kamei ta, nangniw rui ngam kumei samei, Khrista hian rian ngam ku tang de tw samei ta. Mei nunc ganv pangu hei nangniw pang khou sa para pinai, la luai the. Ni, Azim Premji rui na syan na zu donate swlou po thai bo, lungcsi rui na luai ta kha kha. 2,40,000 crore. Azu ya? Mei kui di tho. Hei, thuna gaymei, kanan dai chui na ti ha. Nangniw pang khou billionaire kha, mei kumna ti ngammei nai tei. Sabung, Ruangmei khang, Ruangmei colony US rui khou se, 10,000 crore. Ruangmei colony Canada, another 10,000 crore. Ruangmei colony Japan, Mumbai, Delhi, 10,000 crore each. Ruangmei ram expand sw para khou tu para mi nai. Talou pu bam tu Ruangmei ram sin nai kan tho. Lai di nimei ram ki yang zaeng khou rui suan lai, lai. Wildlife zaeng pi pat khang tu ni zau mu lai, lai bammei kan tuang. He, Ruangmei ram tidai ta khu across the globe. Nangniw bai khou nai. How tu dina thu billion 2,40,000 crore tu billion sin tu nge chuan tu ni. How tu mei thiak khou di bam ni the doi. Number 2 the ta. Mei sw khang sw khou tu the kalam thay ni nai. Number 3, mei biak tu kahi nimei ha. Niau, ni tuang counsellor rui ni sa bam ne. Career. La tu sarai kamei resource person ni sa lou the. Ai salou sa li nge ram ni he. Number 1, career exploration sw. Kaneimei khou rui na career guidance sw. Madan khou rui na counsellor nunc khou rui na nangniw tuang career tei confirm sw. Padeihmei khou rui na mentorship swlou khou nai. Mei padeih hei process swlou khou nai. Kummei ti tha, salou bam sini, aniu na guay hei bung tang tang makmei ni nai the. Exploration twmei ni tabui cho. America khou kummei ta nai, Japan khou kummei nai, Europe khou kummei nai. Canada khou kum ta nuh e, India khou hei nai, Manipur khou hei ta nuh e, Tamenglong khou, Nungba khou hei ta nuh e, tw samei, nangniw tuang career option guay ta kachaeng hei nai, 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 na dilou nai. Example khang India khou remittance khou riam ni Kerala e. Foreign remittance mei tu, foreign tu syan ta kalaki karam khou lu gay liam ni, Kerala mi. Kum tina, kariu pupouc nunc guay rui dilou tina ti. Go there. Nang Japan khou tang ta ni tei, bu khai khou lak ku, lak saruk ta nu de, lak lu ta nu na. Nang hei mei tei tha. Khou bu, tingkum tam ru ta taimei le, khou tingkum ru ta taimei le sa puni na ti. Ni, Korean tu ta ta ni tei tha, Europe kummei, America kummei ta ni tei tha. Sian tan gaymei kummei, mei rammei kadi. Kumna nangniw tat ro. Ti. Kachaeng tei kumna sw, kum sw taw nangniw tat tuang, ChatGPT, internet, Google, phu nu. Ta nai e ni. Mei rammei bam ta ta khang de. Asei ni na tu kum, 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 guayna sa ngam khe. Nangniw class 12 lui ti thei competitive exam tha laki sponsorship swna ni, nangniw mei rammei bam ta lairik cham ta nu di ke. Ni, Japan khou cham ni di tu, karamhmei la thaymei tei, Korea khou cham ni di karamhmei la tei, Europe le, America khou cham tu English tei ti nu. Dai, competitive exam tha tu, kaniw tuang scholarship exam nai e na. Hei tha tu, tat tu, mei rammei bam tu. Lairik cham ta tu, tan tan ta tu. Dai, mei kumna, nangniw plan khou, Navy, tabui tabui nai bammei pang tei, Merchant Navy, Merchant Navy thay da. Chubo, captain tuang salary thay da. Merchant Navy top three Merchant Navy nai kani khou, mi nunc tuang captain tuang salary, nangniw thay bo. Thay ne. Salou zauc ni. Only 20 lakhs per month. Sw zauc ni bo. Banzai thau zauc se. Oi, zai thau mu ni ke kum. 20 lakhs per month. Sw nimei nai bo. Banzai thau zauc se. Ni rai guts ma la kum ni. Very good. But you know, 20 lakhs per month sw zauc ni, mi sw zauc ne, zai thau zauc ne. Very good. Only two. Thank you. Mi tini nai bo. Very good. Rau liu doi. Zai thau mu si sw ni bo ni nai gai di ai kai di ya. Kazaeng tu ai ni lung mai bia mei tei si. Nangniw lung lat ai ni thay ba. Tan bo kum hi tu zaeng. Lam salou ti nang ti. 20 lakhs per month nai tu, tu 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 mei cheng nai tu ti nangniw pa khou. Tani mei nai thau ni na. Ni, mei tei rui na inspire sw la twna, motivate sw la twna, kahan khou rui na lairik pa ni pat pi nei de. Nangniw lairik pa ni. Kazaeng tu, maansei hei nam phu sw si liangmei khou rui ni na. Doi. Kum tina, nam phu sw si liang tuang maansei ti ha. Ningting nai tina si. Ningting nai guay ego ni nai na. Gui luai ta tu, zaeng la khou, ukai, phut lou ra. Rui ri na kat tham ra, go, go ba ta nu ding e, nam phu ni. Maansei ta kum sw nu dai. Phut ran mai ra, bai sw ting la zau ni resource person ni sa kan de, ngian la. Kum tina, maansei tu mind na hamh e, heart ni kazau. Sentiment ni kabu e, plus ego ni kabu e na se. Nangniw ta nam phu sw pui e. Kum tina, lairik pa tu, pra bo nangniw kum bo. Lairik pa ni, twn sa kum bo nangniw tu bi, arei ning parei liang bo. Liau khang ni. Lairik bo phit parap zimang tu kum swn kum rei liang bo. Zimni khang ni. Kazaeng tu kahan khou rui pat ti mana ti. Kahan khou rui pat ti mana ti. Doi. Mei kahan khou pat khou sai tei career nang kum nuai, kum nuai, billionaire sw nuai, captain sw salary 20 lakhs per month, hei America tat tei Japan tat tei kum nuai. Thay gay ti mana ti. Thay gay thau rap khou nangniw swni thau rap pui nai. Nangniw ta pa rio no sa dat nai de. Puipu guay ni thaylou de. Nam phu sw bam tina pa zan bam e, mei riang guay pat bam e, nam phu rui na sw bam ti de. Puipu guay nam phu sw de tu. Inspire sw, kaniw ta motivate sw, kaniw mik pheng, tina pheng thalou na. Kala dou za za kaniw goal tu bam e ta. Guay ta, kache KG pangu lou bam ti he. How dai? How than chang mi ni? How than pu how. Pala thu sa de nangniw kummei ram tat tat pu hang si bo. Zen na tat pu ni pak pu hang si bo. Pa pu ni na chi. Lairik phit para zip ni bammei kaba thu kache KG pangu tei how than te ma nai. Dai. How than ramei na. Pa mei ram pa si. Thau ma ni ni. Phit mei ram phit chi. Thau. Dai. How How than khang kage nai na. Dai nangniw rui tuang goal tei how than khang kage nai. Mei tei career exploration. Kanei nu career guidance bammei hei, miau asi na rui na gayna salou kan the. Kitaw hei, kaniw khou rui ni chamna taw tazei khou sa bammei hei. Bani philosopher pang, kaniw counsellor pang rui ni, sw bammei tuang peyna nai tiki akhang admire swmei. Kandihmei guay rui na ni accept sw bammei philosopher khat nai, Howard Gardner na. Mei puri samei hei, maansei tuang intelligent tachat nai tu. Nang kinesthetic intelligence nai ti sports ta nu e tu kumna, kamei detail khou ni sa pan the, mi guay ti tu dai. Hei ti tu sa pan the. Mei ta, nang sw ni hak bam si nang tuang intelligence, nang tuang talent kanei matching sw ta mei thei, la tu example khat. Aniu tuang resource person ni sa kading thei kakai na la. Katuang intelligence, katuang talent le sana mei tuang ti ta mara khou, 12 khou square ke e tu ni. Tiki kamei kahawmei katuang intelligence le sana mei tuang ti ta da la ro khou. Kadaw charap, charap, charap sw ta kathi tu bammei ta. Very, very important. Dai, nangniw rana tuang intelligence nangniw thay khang kage nai. Number 2 step tei career tuang lam khou dai. First, exploration. Second, guidance. Third khou, counsellor nunc taw, niw sa nimei, Madam Ajit na kaniw ta kaw laki confirm swna. Kaniw le ta confirm sw, kaniw professional the. Ai tuang intelligence hei chum da, ni ha. Ni. Once mei ti confirm swlou kani tina, mentorship kage nai. Sei hei, Ruangmei, IAS ta padung mei ti kum mazu tha. Almost, sai thai thulung tang tha padam ke direct ni. Almost 27 years now. Right. Kaumei guay tu ti kum kum tha pabam tu. Taimei guay ti kum kum tha pabam tu. UPSC, IAS direct. Ti kum suina sanai ta Ruangmei kati tha pata tan ke. Kum tina. Kabang bi kuri sw zau ni na tan mak tu. Tawmei tuang process tei class 3, 4, 5, 6 tu gut mak kina ti. Graduate guaymei tan rui IAS tha zau khou tu ra meaning no. Tha zau tan bam ni. Tha pat ta zan mana. Ni ni tha zau tan ni. Tha pat ni ni. Very good. Mei tha pat ni thai na ni class 4, 5, 6, 11, 12 rui na git git bu thu. Git git bu ni ni ai nang tuang intelligence rui confirm sw e. Multiple intelligence nai ti tuang mei tuang mei sw ni ta bam ni. Mei dai mentorship rui na, nang class 11 kummei pau thai dai, 6 kummei pau thai dai, 9 kummei pau thai dai, graduate kummei pau thai dai, kummei ti tu nang graduate ra, UPSC para tha ra, IAS tha tu, tha tu tha ni. Train up, Proverb 26 tuang 6, 22 tuang 6 tu. Train up a child in the way he should go, bam kummei guay ta the. Exploration, guidance, counseling and mentorship mei step padeih hei ensure sw lou tuang de. Mei uza guay ni swlou khou, kumna uza guay ta ai karialou nimei ni. La dou, sa pat kan e, mi tu resource person rui tiki. Atuang opinion tiilou da nimei rui, sei tang tu bailou da tu. Na guay ta. Aniu ganv le, kaniw ganv bai tina di the. Kaningting ni, kaniw tuang emotion ni bai tina di the. Kum tina, kandih kapwm rui, India khou ni, New Education Policy khou rui na tawmei, RTE ram makmei tu ya. Mei hu tu, education tuang law kha nai na. RTE tu ni. Right to Education. Mei khou panmei ta. Illegal di the. Lau ta bai ni doi. Kala tu ai sa kamei ta. Ravguangc tuang system khou nuhmei, mei tu nuh ti mak de. Kaniw ta kagit pa khou nungai mak bam tei nungai ti mak de. Nungai makmei puat tei aniu kum khang sw bam tuang de. Uza guay ni, puipu guay ni. Uza guay na, mak ge puipu guay tei na na guay ta bai ta nuh mei doi. Zianna sw. Kaniw lungning thay. Kasiam diu. Kandih kapwm tuang proven fact tei de ya. Bai tei na pat tan tuang. Bai tei na pat tuang di aniu kin khou guay mei sw tu tuang di ke. Bai kaniw mei aniu ta di dis ni. Tabui sa silang, sa silang na kam mang lu se bang ka bang sriang na kalam na tamai pau kalui ni telou tu dis ni. Mei kei dau sw mak na ta ka dis ni. Kagitmei ni hamh ni dau. Kagitlou dau kai ni. Lau nunc naniw neihlamei bo. Advantage la na hamh ni doi. Ram ran kha. Zian kha. Kumna tau hei, mi luan ro ta zai khou democratic learning, participatory learning ta. Tilou kanmei kamei lam hei US khou high tech high kanu tuang hei project based learning swna mak kai. Very, very advanced swmei tia khou na tuang ningting ni mak kai kasi mak kai. Ni, kagitmei tei na oja karei relation ti kasilou puni. Alau nunc tuang i, kaniw tuang emotion ti kabiulou puni. Kaniw tuang mentality suppress puni. Kum tina kaniw hei negotiating skill ni rau na. Asat ni sw ngam mak na, zammei na, na guay doi. Kumna sei hei akai ganv pu lau mei kala tu pa khou. Mi na tei hei ai khat si bai dam, ai cham thau. Akai ganv kalau mei ni, tau class 10 tha the. Kala tu kari thau khang sang pat tan dai ni khou. Meic bai phone number khou sw guang tu, si thau tiki. Papa, recharge na sw o, sa tu. Nama tu sa kham di tu, ai gari khou dungcna ta bam na. Sa tiki, just 1 minute ya. Sa tu. Network gay mana si. Sa tiki, nang khwan ai sw that thiak de. Ai de lon taruk mang ai khe sian mak kena, only 300 rupees. Lei duang a mana recharge lou di si. Negotiating skill. Ni, another example ai salou ni, Canada khou ni rui cham pui ganv khou. Training ruina last day pi nai, lu suan kha. You raise me up twmei tei, Mizo mei na le, ai le, Korea mei na ni wan thum soi kan salou ni. Tin zau ni bo. Sai tu ai sa ta bam e. Mei khou suan kan tu tiki program gei lang tina. Suan na khe, sa ra tu si. Mizo mei na nai khou tu, aniu le sam rap ta san tina. It's okay, it's okay. Ra di Korea mei pui khou tu kum the. Why? Why don't you stop us, not them? Ai ti. Kaniw ta ti the, kan aniu ta the, kan twmei kaba tu bo. If they sing, we can also sing. Why not? Twmei swna aniu ta ti the, sa tu. Tu tha tu kai. Negotiating skill ta. Assertive sw ni. Ni, kumna aniu tu kum timei tu. Laatow nimei ni laatow kham ni suan tow ta the. It's okay. You can also sing. Aniu suan ta the si. Ni, aniu mei tu kum ta the. Ai thei swmei le ni sam ra khou khang de ni. Za rei the ho. Lou ta, okay sir. Why? Why should I stop? Tu thay ni na. Gut mak kummei pui ze. Oja guay ra, puipu guay ra. No. Suriu. Su. Kayu. Ku. Tu bam tina si. Mei di sa the ra, sw ta thay ma. Dai. Hei, aniu thiam di a. Ai, Jiribam khou bam khou pui ra bam e. Muslim mei guay tui peng khat bam tu, Ruangmei guay tui peng khat bam tu. Jiri di thuak khou thei ke liangmei Ruangmei guay. Kum tina sa thay bo. Di thuak kaina zaeng na, na ra, katham ra, katham ra. Muslim mei na guay tu, puan ra, kum di thuak khou kaina beng thau ra. Hei di di mei na ta, tize, tize, ze zi si, siau ku, siau ku. Ta dui ri pa, nang di zi, makai dui ku thei za ta mei zi. Ruangmei na guay tu, kai na, na ra, bai, bai ra. Nai khat pan thu kai ra, kaluan ra, di kai. Thei ra, thei ra si. Puipu guay, hei di, oja guay, protective sw bammei tu, nangniw na guay ta, tui pang, nangniw kalou bammei na. Bou kai puni, chi, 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 bou kai puni, bou kai puni. Taro khat, dui kini tu na kaban, pa di, chi, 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 nang ban, ka thi, pa di, sa di. Nang tui pha, na, na, ta kari, tung tuang, ngam ni na. Thi bou de, zau lou de. Luai the. Bou kai thi, chen di zau chi mai de, bou lang, o, kum bo. Bam di no. Karan tu thay na, bou mo sw ta kani si. Puipu na kasan bou, ta, ta, no, no, ni na, ni na, bai ta. Ni, oja guay ni di the. Empower sw. Kaniw empower sw. Kaniw rana kakhan kan critical thinking sw kan kaniw ka patlou piu plus. Na guay ta kasiam ni thiak ti doi. Mei kumna padeihmei khou skill. Asei hei Ruangmei guay, guangzan tu bammei asa lou kha. Kaganv sa tu thay khou la ni. Aniu pupouc, pupouc ganv khou guang tu bam ding the ni. Sa ni tu bam ding e. Ram nam than khou guang ruai le guay ruai, ruai gay liangmei tu ka. Guang zu ruai bo. Kha. Kanai. Ni. Pangu. Phay ruai tangmei nai la. Mai. Now than khang guang pu, pu, pu bam le ni. Ganv guay. Guang mak ti now kau tuang tuang ni tai la de. Now than, kham than tat tini guak, zay pak tini guak. Malou tei ning guang. Guang sin de ro mei guay kha. Guang azu ruai tha. Hei khou family worship sw tini guang. Christmas sw tini guang. Ni. Taimei tu la nai na ti guang ruai ra. Family ga kha kai na 1000 pik. Ko azu ya? 1000. 1000 into 30,000. Azu da. Me sai tu ma lan tini. 1000 into 30,000. Khuat pat kanai te bazai ta. Saran mayo. No, much more than that. 1000 into 30,000. No. No. 30 crore. Ni. 30 crore divided by 12. Zam? 30 crore by 12. Ya. Azu tu bang bo. 4 point something crore pa kung ni. Bu khat khou guang sing khat ruai mei kai hei, kakai tuang income, bu tuang income hei 4 crore something. Ke chan ni. Bu khat tuang income 4 crore. Tulop lakh thum tu di kei sa ni e. Bu khat ka crore padeih tu tu ramai na ni. Ruangmei guay kum sw bam tuang. Guang tu talent mei guay. Ni. Hei ke khou rui na skill ta samei ha. Nangniw guay hei baihmei IAS ni sw do, engineer ni sw do, billionaire ni sw do tiki, meic guayna taanv thut tu ni tu ni mi ta se. Guang ruai ni, guang sing khat ruai ni karam na. Zu ruai ni, ching chui ruai ni karam na. Dai, skill naina taanv na ti. Sei hei, lau ziu, ani khou zu ruai ni ni. Ruangmei guay tei zu ruai ni, thing ta lian na. Pei ni thing rap, thing rap tuang. Ai pi kan rap lou ta me. Broiler hei kaniw tu hung ni. Now ni ruai hung ni. Katek tu mi tu ni la bo. Imphal or Jiribam. Bag khou sw so. 2500 to 3000 ni. Hei ta huina bhara tina phungc guang ta ni he. Khou rui na katek gimei le, kai kasiammei le, tu rap kai khou KG khou tu zu. Around 250 ni. Margin tit na dina. Broiler ni doi. Zu KG khou zu sw thei ta Imphal khou 1000. Nang ram khou zu so. Tu bam na ma bam ni na mai ya. Ram tu dai dai khou tu pai rui na phay pung sai. Ram nang than khou zu so, ram ma khou zu so ai thai ni. Broiler khou tu kum ta ding the. Zu tek kaman khang la tum dai. Free. Ni. KG ma broiler khou zu kung ni huang bo. Kaman katek free khang phang kazanc kung tei na de ruang ruangmei guay ruai mak bam ha. Yan ta di ni. Zu hei katek free phang kazanc kung liang khou tina ruai mak tuang de. Kum tina ni lung ni lung si mak tuang de. Thai bo. Nangniw dai thau ta bo tu ruai tho. Ruai de ki process, meat processing tuang mei ram khat ram khat zu zanc khou rui na ni. Matan tuang tabui tabui kasiam la twna, mathang mathang value added product sw de ki, lung gay sw la ti. Ni, Ruangmei kandih tuang logic gay na khanai. Sa ra ta tuang. Tat thay makmei ta reng, tat thaymei ta patlou. Ruangmei tuang logic the. Gan ta ta. Ganeng, ganeng tat thay makmei ta reng bilou nina. Ruai tat thaymei ta patlou nina. Gan ta ni. Kumna bang tat thay makmei ta reng bilou nina. Zu tat thaymei ta patlou nina. Ruangmei tuang logic the de. Nangniw ganv ruangmei logic tei kalai ta twna. Tat thaymei zu tei tu kakai khou ruai thu. Gan ta ni, kum nai khou ni ning ram khou ne. Kum tina the lungcsi bammei ha. Hei zaeng khou rui na mei kummei taanv khang tei skill naina taanv khou na ti. Dai, Singapore dai thaumei, China dai thaumei, hei mi kummei skill tei nai ge tina the. Mobile kasiam thay khang ni. Khou rui na gari kasiam thay khang, khou rui ruai thay khang, ram khat ram khat taanv thay khang. Kum tina, Apple hei, Apple phone kala do. Aniu tuang president rui na si kamei Apple phone ta China khou assemble sw India khou phungc tuang the. Kazaeng thu mei baanv thay di la China mei nunc kei the. Kumtina 84% China khou rui rana phungc tuang di a. Kan tei ni, padeih tha, padeihmei, tai sa ni pung sa ti rui di da. Padeihmei rui na, nangniw rui cham bammei hei, it must be relevant and localized. Relevant tw bammei hei, asei hei ti, hei dui ha, tabui dui cha kazanc dui da, Eric katuang da. Hei thu rammei tuang da, company ha. Tai tu tuang ni. Very good. Ram, kemian pang khou dui zang lu dui mak khana. Ya, tai tu dui lou mana zang mak ya. Mei dui hei RIMS tuang hospital bang khou, kani bang khou kapin thang lou kami dui di de ya. Mei dui timna chemical formula H2O. Ni, kemian pang khou luang makmei dui tuang chemical formula rui na H2P. Kumna, kumna. Kum ti tu nuni, kum khang ni pha tu la kai ta. Ni lupa nu ti bang ni. Ni na kum ti lupa zu ti bang. Free ti na the zang mak ta bam ya. Ka ta zu te te logic khat na te hei te ta. Hei na mana ko na ko mei Barak dui, Alang dui. Tamenglong le Noney district khou tei tei chua kai ni amei. Mei dui hei ni, katuang chemical formula thu H2O hei. RO, reverse osmosis twmei khou rui na sw thanlouna package lou tuang na de. Kan tei ni, nangniw rui chammei tw bammei ha. Nang kandih khou naimei natural resources kapwm, dui, ngaw, kandih bam ta bammei petroleum product kapwm ta, kabah naimei puat tisw khang, kasiam khang twmei ha, nangniw pi khou louna latrik cham o la ci. Coconut lam pri, aniu kandih kamangmei pri, samudru lam rana ra bam khou rui, kum rammei khou tu kasiam ta thay ni. Ni, ai ni kanei kum chingkauh khou kum ra lou kane, kum rammei chingkauh khou. Maansei rui na, mei kumna alang thu rui na, chukun ku ku tui ta, billion dollars kai nimei tuang ching di thu khou nai bammei ching ho. Ra rui na sa kasiamlou tina nangniw kian ta ngam tuang tu. China mei ni tu tu ni, glass work lou rui na, bungee jumping kasiam rui, mountaineering swlou na, same kasiam ta na ngam tuang si. Kummei zaeng rui na kapwm guay kasi si sw mak bam tuang. Coconut pri rui na ra bam. Karam khou makmei pri tina ra bam rui, karam khou naimei ching lam ra ta thay. Nga khou thun na kei kum ni. India khou tabui tu rui na five star hotel guay tabui tu rui na thun import sw sw thay da. China, Vietnam, Thailand rui ti. India khou bamboo shoot import sw. Five star hotel, three star hotel, Chinese restaurant, Korean restaurant guay bamboo shoot peyna si sw na dai. Meic rammei country tu. Tabui zaeng rui na aniu Noney district khou na mak tuang. Coconut lam thay bam. Nang kandih khou naimei bamboo shoot lam thay bam. Ki nangniw thu, nangniw dai thau tabui zaeng khou, nangniw khou nai bammei tuang bamboo shoot ta, tabui tuang kabah naimei product khou si sw ku tu. China mei rui taw sw bammei a, bamboo, dry bamboo shoot, bamboo shoot candy, bamboo shoot chip, fresh package bamboo shoot, bamboo shoot pickles, bamboo shoot kan kazat, kazat, kazat kasiam na nam kai export sw bam ni. Siam dai. Bamboo shoot sw pari tei, Tamenglong le Noney district khou naimei thun hei sw daw guang na ni thay da. Charimei thun thau ni the. Tingkum pum thau da ni si mi thun ta. Namei tina ni rui na harvest sw thayna, process sw thayna, package sw thayna, zuan pat pi nai. Billionaire khou nangniw pang khou sa pat kan the twna si. Nang kandih khou naimei natural resource tei, nang kandih khou naimei ram, tii kalai khang sw o pla. Mi ta tei localized education. Nangniw sam nimei tuang mindset ti doi. Relevant ti swmei twmei thu. La do aniu za rui na sa khat lou dat kane, sai hei aniu khou kandih taanv ta bam e. Ni, national worker nunc. Latrik hei bammei nunc, tau zang tanmei nunc tu dat rui thu. Nangniw pang khou dai thau tei, latrik hei lana, PhD luai lana, scholar luai laki, mei ta involve sw lana, we cannot have underground 1000 years in our society. Tingkum sing lungc bam sini, underground nai tan lana, India mei ni akai tan lungc bam ni, tabam ni na. One day, you must end this. zu zuna dai thauna lungzay khang karam ni tuang e twna si. You have to change that. Mei ta dai relevant education. Sa e, ram dui zang lagai, lagai ta chana puna nuai mami, nuai tan mami ta nangniw kahaw da. Nangniw kin khou ti kalai mami. Asei nang ramei, cheng guay, cheng bi rana naina, gari thau nu mana mami nangniw kahaw da. Nangniw kin khou ti kalai o la. Relevant education. Ni, aniu khou nai bammei political system, economic system, infrastructure, sa e government school fail sw do. Aniu tuang ha. Almost. Private school hei kakaipouc rui kaning kaning swna run sw ra. Na guay nangniw ha, 11, 12 khou ra, drop out, drop out, drop out. Mi guay hei nangniw chaguan guay tui tun man bam tha. Number one, tamei, aniu tuang arm group khou ti kazauh ta puni. Zauczang ban, talon na. Number two, drug tu puni, zauczang puni. Number three, city, city tu tat puni, company tan tan ha. Tabui company, meiram rui na but bai na sinswmei tu company. Group kayu taruk kamei tu. Mei na, mana tuna guay, charon, charon, tu mei kai kolon lagai. Mi na lang na mei kai ka mi lou na, mi gut ta pa, mi pat ta pa. Tau ngai the tau city khou ni. Mi tang khou chaguan nunc tabui khat chaguan ta the. Politician nunc rui na zauc ti zang laki. Tau khou la. Voting mo, aniu party ti mo guay ta dap khou tina. Bau na tau ngai the. Nangniw kum sw ta ta ni ha. Pangmei khou rui na larik tu hei lau. Ti pui pu nunc, nangniw chammei tine. Lau ta ni, tu larik cham tu maza ti thek tu de. Lau ta ni thiak ba, na tai mong sa tiu. Larik hei lau. Zu ni rui ni ma. Ching lau ni ta ni ma. Ni. Educated, unemployed. Mei pang khou sa kon nunc man bam the ta. Hei pung khou sa kon nunc man bam the ro, hei sa kon nunc de. Hei zaeng khou rui na. Puipu nunc, oja nunc, alau nunc, mi lam khou hei ni mei guayna bam piu lana tau skill, nangniw mei, mei guayna productive, every individual hei productive sw tut tut khang ci. Mi hei sw o, twmei ha, relevant education, ni, localized and relevant education sw pi tai, twmei. Ni, guayna mei lam de ni, kum e tui tha. Nangniw tau hei class 10 thaluailou bammei nunc nai bo? Class 10 thaluailou bammei nai tha? Tazei khou guang tho. Mei lam pangu hei tazei khou sw bam tuang e tau. Dai. Nangniw ta ravchaptam khou meic gaymei lam khou India school kathui khou ta ti tu, mi kumna samlou nimei bam khat chani na bam tuang. Let me tell you. Tazuangmei nunc tuang mindset ha, syan nai khang, ngam nai khang, ningting nai khang, mei kathumh na de tazuangmei ta. Imphal tu kai tiu, ravchaptam meic gaymei lam taimei school khat zam tuang e, mak la gay khang, mak la gay khang, mak la gay khang. La gay tiki top 20 kazauh khang, kun ni ta admission gay khang, hei na de taimei school. Tau sa bammei, Tamenglong kandih kasiam khang, Noney kandih kasiam khang, bamboo shoot kasiam khang, meic gay khang, ravchap ta khang, foreign thau ta khang twmei pari guay. Tazei mana di ni hou ra lam. Thanna ai bau na sa ni doi. Asei hei kum ra pi gay tu, anyway hei. Ai ti kum pung tu kum ra bam tu khat chen ma king lou tu. Tiki, khat na mi na rui na, tazei ni sa luan ma, talou ta. Lum pum, bu thau. Ruangmei mentality ti doi ya. Kum tina, Ruangmei kandih lu, Neil Armstrong polo ta, bu kung tuang mi. Tau ai sa bammei objective pangu, tazei tu sw bam the na sa bo, nangniw idea khou guang nei bam mi ha, oi tuang e. Za ti guang lak ta thay ma. Neil Armstrong ni bu pu ni na sa ti kum sa ni na Ruangmei guay tho. Tau ni sa bam tuang ni doi. Kumna seiluan ha, Khoupum tuang high school tazei high school khou rui na, galau ganv padai. National NCC khou, Manipur tuang competition phang la twna, class 10 mei na helicopter thau sada bam ni tau. Tingkum pangu ta. Kum tiki khou na khou tu, o, Tharuangmei school khou rui a, twmei, tina khou tu than khou me. Tazei tingkum kanei kummei ganv khou, Fit India Quiz ni, Ministry of Sport Affairs na conduct sw tuang. Quiz sw tuang, All India tuang. All India tuang quiz khou tei, Tazei Public Secondary Noney rui na, Manipur khou top la tuang. Ruangmei guay rui kumna sa bo. Oi, kucham ta. Hei khou Tazei school na da. Yan ta da. Tazei school na sang da. Lwm mak tuang. Manipur khou top la bam ni Tazei school rui la tuang e, hei mindset ta. Neil Armstrong bu ku bam na ni pri ta. Nangniw ni kum kakhan se mana ni tho. Class 10 thaloumei guay ta. Bai tu ta na ni tho, Tazei khou pat tho. Mei sw ni ta. Nangniw ta ai kumna zianna kasiamhlou nimei ta ni nai na tuang de. Akaina swna zianna kasiamhlou ni ma. Foreign thau tuang ni ma. Aeroplane ti thau ni ma. Bu khou la, chui tulou ti tu nimei bu taimei rui nangniw ta sian chan, kasiam chan tuang ni. Business sw khou na de ka ho. Dai. Kum salou tina lam hian na tarimei guay tu ta tho. Latpiumei guay pa tho. Thank you. Thank you.